For today's video mga kaangkol no, so nagbiyahe mi karon gikag Butuan padulong mi og Malinaw no. So mao ni atong D1 karon no sa atong Pamista Adventure no. So ato ipakita sa inyo no unsay activity na mo diri sa Malinaw no. So karon ata sa sentro sa Malinaw no. Medyo di kay busy ang mga tao karon no kay padangaton pa man ang eleksyon no. Nagulat-ulat pa sila og nay mukamang. So karon padong mi sa suba para maligo no. So cute kay akong videographer no kay iyang naura ang kita. Maligo sa amin ha. Makamingaw gining suba agad ba kay sa una bata pa mi sige may og pamana diri. Sige may panguwag buko ay diri ba. Kung gimingaw po gaaning dapita, balik na diri aron maligo po gaaning suba. Kadala ang tato.